Урыстәылантәи иааиз асасцәеи Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аусзуҩцәеи аконференциа иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Аурыс ҵарауаҩ, аграҭҵааҩ Лев Выготски игәалашәара иазку аурыс-аԥсуа дефектологиа амшқәа мчыбжьык ирҭагӡаны имҩаԥысуеит Аҟәатәи ахԥатәи ацхыраагӡатә школ аҟны. Жәларбжьаратәи аконференциа иалахәуп Урал-Сибратәи арегион, Свердловсктәи аобласт, Ханты-Мансийсктәи автономтә округ, иара убас Уралтәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә университет ахаҭарнакцәа. Урҭ аԥсихологцәа, арҵаҩцәа, алогопедцәа, аҵарадырраҿ аԥыжәара змоу аекспертцәа. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит аилацәажәарақәа, асеминарқәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аматематика, агеографиа, абиологиа, аурыс бызшәа, ахәыҷқәа рызнагашьа иазку амастер-классқәа. Иаарту аурокқәа ҷыдала аиҵбыратә аклассқәа зхысуа амаҭәарқәа зегьы рҟны. Аконференциа хықәкыс хадас иамоуп зылшара ԥку ахәыҷқәа аҵара дырҵареи рааӡареи. Ишԥаиҿкаатәу убри аҵарааӡатә процесс? Ииашаны иҿкаатәуп арҭ ахәыҷқәа рзыҳәан. Убриоуп хықәкыс иамоу ари аконференциа. Аԥсны ацхыраагӡатә школқәа ҩба ыҟоуп, акы Аҟәа, араҟа аҵара рҵоит 127-ҩык аҵаҩцәа, егьи Тҟәарчал, уаҟа быжьҩык роуп аҵара зҵо. Аграа ауаҩы даниуа ицқьир ауеит, ма ишьҭихыр ауеит иԥсҭазаараҟны еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Убри аан акраҵанакуеит агра змоу икәша-мыкәша иҟоу ауаа иганахьала рхымҩаԥгашьа. Агра змоу ахәыҷқәа ҷыдала аҵара дырҵареи досу дара рылшарақәа аадырԥшыртә хаҭала аус рыдулара иазку аметодика иабзоураны ацхыраагӡатә школқәа ирҭоу ахәыҷқәа хәыҷы-хәыҷла рылшарақәа аатуа иалагоит. Одним из важнейших условий это является наличие специальных учебников, специальных рабочих тетрадей, специальных дидактических материалов. И вот, собственно, функция нашей фирмы, я имею в виду издательства, и заключается в том, чтобы на парту ребёнку предложить не просто какую-то методику, а предложить конкретный учебный материал, с которым бы этот ребёнок мог работать. И эти материалы учебные учитывают их психофизиологические возможности, учитывают их возрастные и индивидуальные особенности. Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҿы аԥышәеимадара хықәкыс змоу аконференциақәа рымҩаԥгара зылшара ԥку ахәыҷқәа аус рыдызуло аҵаҩцәа рзы ицхыраагӡа дууп, лҳәеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟагьы дареи ҳареи ҳаусеицура иацҵахап ҳәа, асеминартә усурақәа рыдагьы апрактикатә усурақәа иаҳа рыҽдырҭбаап ҳәа. Ас еиԥш иҟоу аусеицура алҵшәа ҟанаҵоит, ҳәарада, ҳара ҳарҵаҩцәа ари ашкол аҿы аус зуеи, егьырҭ азеиԥшҵаратә школқәа рҿы аус зуа аԥсихологцәеи алогопедцәеи русура ацхыраара аҭараҿы. Мчыбжьык ирылагӡаны имҩаԥысуа аконференциа аихшьаалараан иҟаҵахоит аграҭҵаара аус иахәарҭахаша абжьгарақәа. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.